ase ekaunti ya Nyamira ase ngokomanya buna amaiga y'ogochorwa kw'omogavana bw'ekaunti eyio Amos Nyaribo naboigo omokonyi oye Doctor James Gesami goetera ekiama gia UPA nigo ogotaigwanana kwabeire gokoenekigwa ase egeka nonya ne chingaki chiogochora abawaziri. Chingaki chi'eng'ana y'okomorusia bisi omogavana bw'ekaunti eyio Amos Nyaribo Nigo okong'usanana kwabete gokororokana aroro, ase omogavana agenderete komochia omokonyi oye, ase engencho y'okoa okoboko eng'ana eyio. Moriki oito Juma Angi naira chingaki chiaye chia bene, naboigo gotwariganeria oroboti rokobwatia. Kobwatekana ne richiiko ri'omwaka bwe chilifu ibere na ikomi, orosagi rwa ikomi nemo, ekeng'ese ki'emia eyemo na 33, eri rigokwanera obochori obonene anene mono chinsemo chie chikaunti, nigo omogabana bw'ekaunti akomochora omokonyi oye, bamanya korwanerera amo ase chikura. Ase obochori obonene bw'omwaka oeta, nigo omogabana bw'ekaunti Nyamira Amos Nyaribo na omokonyi oye Doctor James Gesami banyorete obobui goetera ase ekiama kia UPA. Ase chikampein nigo barorekanete koba amo na gotwara obosani obonene mono. Bagachianigwa amo ase barwete chiira gochia gokora emeremo bare amo. Chinkuru mwang'eire nechiaino, inche nkoba omosomba oino. Thank the great people of Nyamira for electing us, Your Excellency, and promise that we shall serve them to the best of our abilities. Nonya nigo omwaka oyomo oetire, nigo barorekanire gotwara okong'usanana na ogotaigwanana. Tobwate chi cream, if you want it you can get it, tago deny. So I would like to categorically deny all those allegations and if he has got any evidence to bring them. Eng'ana ekageire gochaka anene mono ekero bare kobaga amabaga y'obowaziri. When we were forming the government, when I complained that I had asked Nyaribo governor to give me some slots which I did not get, I was obviously, you know, as a human being, I was offended. Nonya nigo neng'ana yabeire ekogenderera ase omokonyi bw'omogavana atararorekana ase emesangerekano emenge y'ekaunti. Korende eng'ana yabeire gegwasiori na kobeka ogotaigwanana kwa boteneni, ne chingaki chi'okobekwa kw'omuswada bw'okogania komorusia omogavana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo korwa ase ekerogo. Ase omogavana bw'ekaunti Nyamira akomomochia omokonyi oye ase okobwaterana negati aba MCA kogania komorusia abisi. Where was he when the war was on? Ng'ai yarenge ekero esegi yarenge oo? Aba MCA mbare akwanera, bandusie obisi, ntobwate chi cream, if you want it you can get it, tago deny. Ensemo yaye omokonyi bw'omogavana Doctor James Gesami nigo abete gagokana amang'ana aya na goteba tarenge ase ensemo y'okogania komorusia omogavana ekerogo. Wish to deny the allegation that I am colluding with the members of the county assembly to impeach him. So I need nobody to guide me who to talk to and who not to talk to. I talk to both past and present leaders and I, I owe nobody any apology for talking to these people. But I have never talked to them about impeachment of my governor. Bono ogosaba kw'abamenyi b'ekaunti ya Nyamira nkori ng'a omogavana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo na omokonyi oye Doctor James Gesami bachie kobwaterana erinde goikerania chiira babarierete. Ginkoripoteria Ndizi TV korwa ase ekaunti ya Nyamira, Job Maangi.